Leve e le luci Favano, le luci Per se monta Ma te la marcia o che soffri? Nooo Presa rapida Non è una pia Dito, fai una Dio cansa che vedo te Fai una foto col sole Affamici Oh io metto fin qui Alla casa E' un cattavolo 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 C'è un cattavolo Dio Ah no Che fai di idee? Si Poi che non spussiamo poi astro malo Occio? Occio teo No, non c'è niente con questo.